Ɛn jɔw bia liŋɛ ɛ jɔw mi ca lat ɛ Kuäär Pangak. Kuäär Pangak ɛ la commissioner kuäär in di̱i̱t ɛn kä Pangak. Wun mi cɔal i̱ Ruac Biɛl kiɛ Betros Biɛl Betros. Ruac Biɛl jɛ ram mi da̱a̱n la commissioner kä Pangak. Cɛ warɛga mɛ cɛ jɛ gɔ̱r. Kä gɔ̱r jɛ ni diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä Pangak kɛ kui̱ riɛkä mɛn bëë kä Pangak. Ruac mɛ jiɛnɛ kä Tɛɛt. Tɛɛt ala Shuluk, la Aguelɛkni. Aguelɛkni ɛn tämɛ rial kɛ rot yɛn kä kɛn bikɛ Pangak bi kɛn ɛ mak. Kɛn bikɛ Pangak bi kɛn ɛ yuan mac. Ɛn tämɛ rul kɛ rɔ̱diɛn kä Malakal, kɛ bikɛ Pangak bi kɛn ɛ däk. Kɛn ca kä ka̱p kɛ mɛc ti di̱t, kumɛ Kiir Mayardit, ci Johnson Olony ram da̱a̱n la kuäär Shuluk Aguelɛk, ci mobilization mi di̱i̱t, kä ŋuɛ̈ni tɛɛni, cɛ kɛ rialikä. Kä gua̱thdan bi kɛn mak ɛ dhɔran ɛ ni Pangak. Ci commissioner lat ni wä nɛnɛ. Jɛn Tɛɛt ko̱rɛ lat kɛn mɛ bi kɛn kap rɛy Pangak. A jɛn ko̱rɛ jɔak. Ɛ ko̱rɛ jɔak kä kɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan lat kɛn jɛ. Kä ɣöö bikɛ Pangak bi kɛn ɛ däk. Ɛn kuäär Pangak, Ruac Biɛl kiɛ Betros Cɔl Betros, cɔl ɛ Pangak, ji̱ kɛ diaal, ŋuɛ̈ni diaal, ɛn ramɔ, dee mac lua̱ŋ kɛ kapɔ. Kiɛ ramɔ mɔ mi nhɔk ni wä bɛ wec bɛ jɛ gaŋ. Ni diaal kɔn tin te dɔari mi tëëkɛ rebel mi te dɔɔr kɛ a gat Pangak. Kä nhɔk jɛn ɣöö ca Pangak ca jɛ bä däk. Mi ti kɛ lua̱ŋ a deri mac deri lua̱ŋ kɛ kap. A deri wec deri jɛ gaŋ. Go̱o̱r jɛn ɣöö yɛn diaal bia run rial kä ko ca Pangak ca jɛ bä däk ɛ Tɛɛt. Kɛn Tɛɛt ca rɔ̱diɛn rialikä kɛ ɣöö bikɛ mi ce̱tkɛ mɛn ci tuɔɔk kä Nasir bi kɛn ɛ tuɔɔk rɛy wecdan kä Pangak ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn tämɛ thilɛ mi cɔal i̱ mal. Ɛ ji̱ ram mɔ guic ɛn ɣöö te mal tëë thi̱n thilɛ mi cɔal i̱ mal. Kɛ kui̱c mɔ thiecɛ yɛn diaal ɛn ɣöö bia do̱r bia jɛ gaŋ, bia dhɔran bia jɛ gaŋ. Kɛ ɣöö dhɔran wëë tëë ci kɔn ɛ gaŋ ŋäc kɔn min daanɛ bi tuɔɔk. Ba dhɔran ba jɛ däk mɛn kɔn kɛ gaat kɔn ɛn ɛ mi te rɛy dhɔran ɔnɛ. Bi Tɛɛt bi kɛn ɛ däk. Ci Tɛɛt ca rialikä. Nɛ mɛn i̱ ɣöö banɛ tëk. Kɛ ɣöö mi wä tëë ci kɔn lɛt ɛ can rɔ̱dan bi go̱r nɔ bi kɔn ran mat ɛ ba rɔ̱dan ruɔl gua̱a̱th kɛl. Kä ɣöö tɛɛni ni mɔ kɛ SSPDF kɛ ɣöö cikɛ rɔ mat kɛɛl. Ɛnɔ kɛ ŋäc kɔn ɛ tekɛ thi̱n mɛni kɛn a bicɔk, tekɛ thi̱n mɛni kumɛ ni ti gööl. Kɛn tin kɔn tin ba dhɔran ba jɛ däk. Mua dhɔran däk bɛ bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ gaat kɔn kɛ mani kɔn kɛ gua̱ni kɔn. Ɛn ram tin gua̱a̱th ɛmɔ mi lar gat wec kɛ nyɛ wec rɛy dhɔran bi dhɔran bi däk. So go̱o̱r jɛn wä yɛn diaal bia dun la lär guäthkun diaal rɛy dhɔran kä Pangak kɛ wä banɛ Pangak banɛ jɛ gaŋ. Aguelɛk ci kɛn diaal kɛn kä kap mɛn gat tiɛni kɛ mɛc. Mi wanɛ duɔr wanɛ jɛ ga̱a̱y ci kɔn go̱r nɔ banɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛ banɛ dhɔran banɛ jɛ gaŋ. Kä dhɔran bɛ dak ki bɛ jiäk. Nɛ mɛ lɛt kɔn kɛ kui̱ security kɛ mɛn daan in, mɛn yɛ dhɔran ki mɛn bi dhɔran yɛ. So jɛn go̱o̱rä mɛn ɣöö di yɛn diaal di yɛn a ŋa̱c. Di yɛn message mɛ di yɛn jak kä dhɔran kɛɛliw kä Pangak ɛn raan dee jɛ liŋ. Ɛn gua̱th ti thi̱n ɔ bɛ go̱r nɔ bɛ Pangak bɛ jɛ gaŋ. Ci kɔn mi daan lat kɛ Tɛɛt kɛnɛ Ja̱ŋ ci kɔn nɛn kä Nasir. Mi wä kɔn liɛŋ piny, wä kɔn biɛt, ci kɔn bi lɛt kɛ kui̱dɛ. Ɛn insecurity in da̱a̱n bi kä kɔn. Ɛnɔ gua̱n tɛɛr da̱a̱n bi kä kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn bi näk, bɛ kɔn bi joc, bɛ dhɔran bɛ bi waŋ mëë tëë ci kɔn ran mat gɔaa. Kä dhɔran ba jɛ däk. Ci tɛɛr cikɛ thuɔ̱k mobilization. Cikɛ nɛy ti cop kɛ ki̱n ti kut diɔ̱k kɛ wä nhiam ti la ŋuɛ̈tnikiɛn ti nɛn yɛn kɛ mɛ kä jɛn video mɛ ci kɛn kɛ rialikä. Kɛn diaal a ti kɛ ŋuɛ̈tni tɛɛni kɛ ɣöö bikɛ dhɔran bi kɛn däk. Kɛn mi tuɔɔk ɛn ɣöö dee dhɔran dee däk, but dhɔran ba jɛ däk. Mi wëë tëë ci kɔn ran mat, wëë tëë ci kɔn rɔ̱dan rialikä, wëë tëë ci kɔn a defend. So buɔ̱m cieŋ ni ɣöö mi cuŋ na kɛɛl jɛ la buɔ̱m. Kɛ kui̱c ɛmɔni canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɣöö ci gua̱n tɛɛr ɛmɛ cɛ kɔn bi däk, cɛ dhɔran cɛ bi däk. Nɛmɛ yɛn da̱a̱n di yɛn ɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Luathɛ jɛ. Go̱r jɛ bia nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Jɛn jɔwdan di yɛn liŋ min ca lat Commissioner duŋ Fangak, la commissioner dan in kɛɛp wi̱c Fangak in di̱i̱t. Kɛ kui̱ insecurity kä kiɛ kɛ kui̱ gaŋ dan di wi̱c dee jɛ gaŋ kɛ jɛ, cɛ go̱r ni bɛ jɔwr bɛ ithop bɛ kam ni diaal kɛ ta̱a̱ dan bi nar in rialikä kɛ li̱em nath kɛ ko̱r in bi. Ci commissioner ruac Biel kiɛ Betrus, Biel Betrus, cɛ jɔw mɛ cɛ jɛ thop ɛn ɣöö na gaŋ rot yɛn kɛ kum Kiir Mayardit, kɛ cɛ gaat kɔn cɛ kɛ bi näk. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ bum.